Ivbi Esamware, Edodo Afilẹ don come again o. Hey! Ijesu kpọlọ. Ijesu kpọlọ. Yes, I say, Doctor Afilẹ celebrating 25 years on stage. Hey, abeg make you knack am go. Magi gbẹjọ mẹ Germany ya nezi o. Ena nẹgbẹjẹ. Hey, I don see my brother there o. Mungo Park, Ijekoriomo superstar, you sef dey here. I no know say as you dey knack this guitar for Benin, you fit knack am like that for Esan land o. Ah, Doctor Afilẹ featuring Mungo Park, make I still hear one more abeg na o. Eze inọma o, eze inọma kere, eze inọma o, oyiwe. Doctor Afilẹ. 27 years of performance featuring Mungo Park, and for you wey dey buy plenty boku, make you waka enter Osas Holdings. Ya ko hẹrẹ fun wa. Wa kun wa. I wa sẹ wẹ ni ma sẹ bo kere. I dọ wa le ba ne bia. Wẹ ni ma le ba. Ẹ, wa bu. Amẹ. Wa wọ mẹdo. Ẹ yo. Wa pẹlú gọle o. Pẹlú gọle o. Amẹ wa tirẹ lo vbọ. Ee, mẹ ba bia kan ni ke a le sa de wọ mẹ dọ so mo re. Daddy da ho mẹ gbale. Eh. Eh. Udu. Ah, udu, eh, Samẹmuọ. Samẹmuọ. Ha. Vbe gie ọmọ kọrẹ mẹ unu kọrẹ rọ gia ma mu le. E ma o ki kpọrọ gbe nu wẹ hian le. Bẹkọ ni, i, ọ ni fa egbe o. Bẹkọ ni, Bella, i, Bella, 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 i, ah, Bella, i, Bẹsuru bẹkọ ni, i, ẹ ma rhunmwu uwa o, i, ẹ ma bu mẹ rre o, ẹ ma rhunmwu uwa. Heu, heu, heu. Wẹ, wẹ, wẹ. Baba o. Heu, iu. Ekwẹrẹ vbe agbọn na da kpokpegbe o. Ekwẹrẹ vbe agbọn na da balegbe. Father, sọ ne ẹkpa rhiere, oya. Father, ọkọ ẹre ọdọ ma rre, ẹre ọdọ ma rre na. Ma le ma kọrọ die na. Father, oya rre. Maggie. Sir. Uyẹnma, urhọ ne ọ duẹ, ọ duẹ le ma fo, ọ yuru. Mẹ ma sẹ miẹn ọkhọ ẹvbo ne ọ dia ne iran ghe de ne I rre agbọn. Okhuo, wẹ gbọdọ ẹ. U wa ghi keke, u da gbọdọ ẹ. Azẹ u khin, azẹ u khin, wẹ gbọdọ ẹ. Hai. Hai. Azẹ u khin, ọkhọ kpobọ ikọ na zẹn. A miẹn oje evba ye ne ẹvbo na, ọ vbe zẹ owa biẹ. Ọnọkhuo, ọmọ ẹjọ biẹ. Mẹ ta da bi imọ ne sọlẹ ọ. Maggie. Sir. Dada ọ. Dada ọ. Wa kere ọkhọ ẹkhiami, unu fuẹkẹ. Ọna amẹ na ne ọ rre uwa owa na, u ke mu ọmwa. Ọna amẹ na, ọ ya rre ẹkhọ do ẹre ne ọ yuru, u ke mu ọmwa. Ọ i rọ nẹ vbo? Sign us. Bakara, ọ na ye miẹn. Okoro zugbe wiẹ na, ukpolo da gberra mẹ, da lele eva, ke eva yan. Akoro. Wẹ a ru. Ebi ma sẹ ka miẹn khẹkhọ na. Wa khara ni wẹ. Ọtokpakpa kiri nọ. Wa wo wo, ọni ma ghi te. Ne ima nọ lẹ, sọba mu emwi vbe khẹ ne ọ tama ma nẹ ẹgbẹ. Before ma khuẹrhẹ ji ma rre emwi rẹ khan lele. Wa khara nẹ wẹ tama vba ne wan. Wa khara ne wan. Ọ talọ o, ọ wa talọ o. Uwẹ da rre emwi rẹ khan te, ọ lẹ arọ rẹ khan. Ẹvbo lo, ekhọe mẹ sami ye. Ẹvbo lo mẹ, obọ mẹ sami ye. Ivbanriọn ọkpa, ivbanriọn eva. Osẹ, gie ọmọ oya na mẹ. Ọdọ mẹ o, ne imẹ wẹ mọlẹ. Ọdọ mẹ o, so wẹ wẹ ye. Ivbanriọn ọkpa, ivbanriọn eva. Igesu mẹ, dọ miẹn mwẹ fan. Ẹvbo lo, ekhọe mẹ sami ye. Ẹvbo lo mẹ, obọ mẹ sami ye. Ivbanriọn ọkpa, ivbanriọn eva. Osẹ, gie ọmọ oya na mẹ. Ọdọ mẹ o, ne imẹ wẹ mọlẹ. Ọdọ mẹ o, so wẹ wẹ ye. Ivbanriọn ọkpa, ivbanriọn eva. Igesu mẹ, dọ miẹn mwẹ fan. Ẹvbo lo, ekhọe mẹ sami ye. Ẹvbo lo mẹ, obọ mẹ sami ye. Ivbanriọn ọkpa, ivbanriọn eva. Osẹ, gie ọmọ oya na mẹ. Ọdọ mẹ o, ne imẹ wẹ mọlẹ. Ọdọ mẹ o, so wẹ wẹ ye. Ivbanriọn ọkpa, ivbanriọn eva. Igesu mẹ, dọ miẹn mwẹ fan. Ẹvbo lo, ekhọe mẹ sami ye. Ẹvbo lo mẹ, obọ mẹ sami ye. Ivbanriọn ọkpa, ivbanriọn eva. Osẹ, gie ọmọ oya na mẹ. Ọdọ mẹ o, ne imẹ wẹ mọlẹ. Ọdọ mẹ o, so wẹ wẹ ye. Ivbanriọn ọkpa, ivbanriọn eva. Igesu mẹ, dọ miẹn mwẹ fan. Maggie. Sir? Ọna mẹ na rre ẹkhọ do ẹ, ọ rre ẹkhọ na. Ọna mẹ na mu ọmọ. Na rẹ sẹ ọkhọ gele khia, vbe gu ẹwẹ ghe ọkhọ khia mi. Ọ rẹ vbolo. Ọna mẹ na, na rre ẹkhọ do lẹ mẹ a wọn. Mẹ lẹ obọ miẹn ọkhia, mẹ gha rẹn ọkpa, mẹ gha rẹn eva. Mẹ ọkhọ ẹmọ koro ne ọdọ mẹ, mẹ yin ma nẹ, ọ i mẹ gbọle vbe a rhie ma ya wọn na mẹ, na rre ẹkhọ lẹ. Joshua. Ejaki ye na nian. Erikuo, wa si ọdẹ ọnii vbe arriọ re tua. Ikhuo agbẹkpo la gbọ re tua. Ẹyi nian nọ. Vbene ọ miẹn ele vbe ẹdẹ na te. Irriọ nọ lele, ẹ irriọ nọ. Irriọ nọ. Ẹ na kpọ. Ọ lẹ le, ayẹ lọ na lele ma. Wa lẹ vbọ ne u da bọdọ. Mama kpẹkpẹ. A wa bẹnẹ lu vbe ẹvbo na. Uwẹ wa dọgbọ levbe nọ, gbe ki fuẹ rre. Mama kpẹkpẹ. A wa lẹ ma kaka. Loghan ma, Ejaki ye na nian. Mẹ ho ne egborughe, ba dọ mu okoro, wa mu akija da mọ nu. Ẹvbo lo, ekhọe mẹ sa mi ye. Ẹvbo lo mẹ, obọ mẹ sa mi ye. Ivbanre ọkpa, ivbanre eva. Osẹ, gie ọnọya na mẹ. Ebe ne Saint Matthew, uviọn lẹ, ọmọ lẹ ihinrọn, de uviọn lẹ ihinrọn, ọ da tae ghe, ọ nọ rhia khin, ne ọ da nọ, ọ leke rhẹ na, ọ nọ sẹ obọ vbe odẹ, ọ leke tie odẹ odẹ. Ọ da gu ota ra, wa guan ne uwẹ nọ, u ke kpe ekhọe sa. Brother. Oso, oso. Yeah. Obilo. Ghe, obọ ne uwẹ rre vae, obọ ne uwẹ rre vae ni. Na kere miẹn, mẹ miẹn ne ima bẹ ọgọ ti obọ ne ọ sha. Ma rẹn obọ ne imẹ rre ghọnghọn ye. Ghe yan, brother, ne tian bọ. Ọ deba mwẹ tie obọ ne ọ sha. Ose, gberra nian. Wẹ rẹ ni, wẹ vbe ọmọ ayọlọ Obilo. Wẹ da rhie mẹ bi ovbi ẹ, ẹkẹvbe ọ vba sẹ kan miẹn mẹ kẹ, ma vba sẹ kan rẹn gbe. Ah, ose, obọ da, ọnii ebe na te mẹ de a ma wẹ le, ẹmwẹ rre vbọ. Ine tian bọ. Ine tian bọ. Ine tian bọ ne ovbi o. Wẹ lẹ ni ovbi o mẹ wẹ khin. Ọnọ van ni ma van, ma gheghe van, a da ghe gba koko ẹre ohọnmọ. Ọ yọle. Wẹ rhie mẹ bọ ovbi o, ine tian bọ. A da ghe gbe, a ne egbe jẹ, ma gheghe wo lu emi vbokhan. Eo, ọgbofan kua. Mẹ ọ yọ lu emi vbokhan. Mẹ, agbọn na ba na, wẹ ni bian nọ. Wẹ a ya lu emwi ọmọbọ. Wẹ yọ yan, a mẹ de ma sẹ ka tọrọ sẹ, ẹ ka mẹ ba ẹre. Ọ wẹ mẹ ta ẹre nian. Wẹ yọ ghe yan wẹ va ọmọ na dọ yẹn. U ku zin egbe. January nẹ kia do. January, ọ ke fan kua. Ọ zuọ. Ẹbẹkuẹre vbe agbọn na da kpokpo egbe. Ẹbẹkuẹre vbe agbọn na da kpokpo egbe o. Ẹbẹkuẹre vbe agbọn na da balọ egbe. Ẹbẹkuẹre vbe agbọn na da balọ egbe. Ọdọ mẹ o, ne imẹ wa agbọn lẹ. Ọdọ mẹ o, so wẹ wa ye. Ẹyin ẹrú okua. Ọdafẹ wẹ. Maggie, isojo hẹn ma na ba de nẹ. Ọ tama ma rẹn ghe, u nọ gbọdọẹ, wẹ ma bọghọ. U rẹn ebe gbọdọẹ. Ọ vbe sẹ a da miẹn ghe emianmwẹ ne u họn, wa da rhie ikun mu ọvbọ, u tọtọn. Tuamu, tuamu, ọ tua. Ọnii ọkpakpẹ nọ, ọ nọ giẹgiẹ tare, ọ na ẹvbo na a ki gu biẹ wa ye gualọ. Ọna ẹvbo na, a ke suẹn fia, wẹ na suẹn fia ọna ẹvbo na. A ke suẹn fia. Uwẹ keke tu ọna ẹvbo na, ka de miẹn ọbelulu, ọ hu gbe. Muẹn, sọ fia. Ba lẹ de ne ọ dọ mẹ rẹ ru, miẹn ọkhọmọ dede ne iran dee. Miẹn ọkhọmọ egbe vbe dan mẹ. Ọ dọ mẹ, okoro mẹ ọ hu ẹmwẹ nẹ, ọ ye hu ẹmwẹ mẹ. Mẹ khian sabọ lu ebe akpokoro. Ọ rhie egbe ebe mẹ vbe egbe vbe a wo wo. Ọ yi mẹ lu ebe kpokoro ne ọ dọ mẹ, I vba gbe, I vba lẹ ọkpa, I vba lẹ eva. Vbọ ghi, na mu eto ohan ghe. Vbe a wo wo no no. Ẹghẹ wẹ rre ẹgbọdọ ẹ, wẹ mu eto ohan ghe ọvbe. U da rre ne ma mu eto ohan ghe. Sọrri eke, a suẹn fia vbe unu ghe na. A suẹn fia. I vba lẹ ọkpa, I vba lẹ eva. I ghe su mẹ, dọmwẹ mẹ fan. Mẹ ọwọ mu eyo mu eva re, mẹ wa lẹ ba chẹrriẹ. Ose. Ose. Wẹ a na ghe ọja kpe mi wọ ka rẹn ba chẹrriẹ. Mẹ wọ chọ ọma mwẹ ne ọ mọse, ọma mwẹ ne ọ mọse. Ose, wa na ọkpa ere vbe. Wẹ sẹ ka mwẹ ọdọ. Ẹhẹn. Wẹ ne ba nọ na, ẹ? Mẹ i ho ẹmwẹ, mẹ gua mẹ rhie evba mwẹ. Bọ erha ni ta? Ẹ? Ah, wẹ nọ da ghe nẹ, a yo okpia ne egbe gba nọ da da ghe, ebe azọ vba wẹ ẹmwẹ rriọ. Mudia, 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 mudia. Bọ erha ni ta, lamude wẹ mu mẹ ye otuẹ, wẹ sabọ mu mẹ ye otuẹ, ọle. Bọ erha ni ta? Okay, lamude, okay, mẹ wa ma rre egbe nẹ ne fo. Eje, ọ yi rriọ. Ẹ i je. Ọ yi rriọ. Oya, mudia, mudia, mudia. Wẹ imọto mudia. Ah. Wẹ imọto mudia yan. Mudia. Ah. Wẹ van gbe. A sikẹ mẹ o. Ni a sikẹ mẹ. Eye gọle huan wo. Huan mẹ họ ẹmwẹ, ẹ? Mẹ ho mẹ rre, ẹ? Since mẹ kere yan wẹ sẹ ka mwẹ ọdọ, ẹ? Mẹ ho mẹ rre, ẹ? Mẹ a kia mose. Ọni ikpia rre yan dada ghe mẹ, emudia ni mwẹ nọ. Wẹ huan. Na ẹ na rre asha. A ye che do mu mẹ asha otuẹ o. A ye che do mu mẹ asha otuẹ. A miẹn ọna wẹ gua nọ. Ọ che wiẹ. Ah, yọ, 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 ẹ? Mẹ yu wẹ ọ che wiẹ. Ọ yi yọ. Wẹ na guan na ye ke moto nọ sẹ. Ẹ i je. Ọ ye si mẹ a wẹ mọ yẹrẹ o. Mẹ o mi fi obọ dọn. Mo mẹ ne sẹ mọ ata wẹ gine ta. Okoko okoko. Ugbudo nọtin. Okoko okoko. Ugbudo nọtin. Okoko okoko. Ugbudo nọtin. Evbare vbe John Obosan. Evbare ẹvbo ni kolo ne ọ sẹ muan na. Ebe mẹ tie evba sẹ muan na, ọ lele ọmọ nọ sẹ ma, Regina, ọmọ ebe kpekpe ọ lele khuẹ, ne ọ tama ma. Regina, kpalọ ne I miẹn ta. Okoko okoko. Ukpudo nọtin. Okoko okoko. Ukpudo nọtin. Okoko okoko. Ukpudo nọtin. Wa hia, wa wẹ si. Ujaja, ujaja. Wẹ si. Iye ne ọ lẹtin. Iye ne ọ sẹtin khọ okhuo ni nọ ghẹ. Iye ne ọ ma kha sẹ. Iye ne ọ ye okhuo na sẹ owa. Wẹ si. Mẹ nọ Regina. Ne u rhie ẹtin na ni wegbe na. Ne u rhie akhasẹ nẹ na, ne ọ ya lo mi ne ya khian. U yọ wẹ kọn wẹ. Emwi ọkpa keghi rrọọ ne ẹgẹ ko rhiẹnrhiẹn mwẹ, ọ ye na khin wẹ, avbe eghian Imẹ tie ẹre khian ne imẹ wu khian, ne iran gha ghọghọ. Ko yẹn vbe mwẹ. Ena wẹ ne uwa lahọ. Ujaja, ujaja. Ne u lahọ. Ne emọ eva ne a wa mwẹ mwẹ ikpikpia ni, vbe a wa mwẹ ni. Iran eva, irẹn ne u gie iran ye odẹ rre. Ne eva wa mwẹ ne iran fẹfẹfẹ ne ọ do gha ru emwi ne okhuo ni, do kpọnmwẹ ọkpọkpa ẹre evba. Ọ gha ghi ma eva, ma miẹn eke na ya za wọ. Lahọ. Ọbokhan. Wẹ sẹ. Egbe na ki ya na yan, tie ele ne ọmọ rẹ. Agbọnna! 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 Mamu. A miẹn ebi mẹ sabọ rẹ lu. Ẹ je. A miẹn ebi sabọ rẹ lu. A miẹn ebi mẹ sabọ rẹ lu. Tie eni ọnii je. Inediabọ! Nediabọ! Inediabọ! Egbe na ki ya na, ikpẹdẹ gbe nẹ nọ, I rẹ tie ọnii je eva rre. A lẹ ba lu ọna ye ẹkẹ. Okoko, okoko! Ukpudo nọtin. Eo! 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 Wẹ rre vbe agbọn na da kpokpo egbe. Ẹvbo kpẹrre vbe agbọn na da kpokpo egbe. Ẹvbo kpẹrre vbe agbọn na da fan egbe. Ẹvbo kpẹrre vbe agbọn na da fan egbe. Vbe Obiose bẹ ya ta, mi wo hin odẹ wẹ Obiose va bẹ ya ta. Ọ, ọse. Inẹ, ọse yọ rre eguan ne ọ rre bọtọ. Ẹmwẹ ghọnghọn na, I da gbe uri na ghe, ne ọ rre ẹwaẹn shan, ọ yẹlẹ omẹ ghe ọdọ, ọ yẹlẹ a rre bọtọ. Ọnii wẹ kere ma ta inu odẹ. Ọse, mẹ ma ma ghọghọ ne Osanobua bun. Ọnọkhan ni. Ọse mẹ gbe. Ọnọkhan ni, Osanobua rẹ kpae. Ọmọ. Inẹ. Wẹ na bẹrẹ a sẹ vbe na wua, wẹ gha sẹ dagba rre. Mẹ ne ọmọ mwẹ ki dẹ egbe, vbe ọkpa Nigeria de da rẹ ye ba rre. Inẹ, Josan kẹ ọmwa mẹ gbe mẹ o. Mẹ yo ba. Kẹ ba. Agbọn. Ah, inẹ. Baba, wẹ ma he. Oi, ihọn vbe iyuẹ gha guan pan. Wẹ evbare emwi rhọkpa i rre owa. Ẹ na ọmọ, ọ te gualọ evbare rre. U ka zẹgẹ yọ na mu eko nẹ. Inẹ, eba, obo, wa mu eba ji mẹ. Ọdọ, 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 ọdọ zẹ egungun ne okhuo rẹ. Inẹ, inẹ obo. Ẹghẹ na ba ẹre rrie vbọ, ọ na eba na yọ re, I da khọ kẹkẹ yọn jẹ, ne egbọghọ le wa ma miẹn. Gọe, ọnẹ wa lele ra. Ọ ma tama ẹre ọ da mwẹ. Ẹghẹ na gha gbọn, ẹrriọ ọmwa vbe ọ ghi gbọn kpa, ọre. Ẹrriọ ọmwa vbe. Ọdọ, izẹ nọ, izẹ. Mẹ rẹ mi. Wọ zọ re kia, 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 wa de lore, wa ra mẹ. Rọye, ẹ zẹ mẹ re na. Ghẹ ene ko fun. Enu wa mẹ yọ. Ya mẹ. Imẹ wẹlẹ ni, ọni okugbe ni evba rre eva nẹ ọ fure. Ọ che be han mi lọra de, mẹ rẹn be ebi ma wo, ovan ma wo va ọre uwa. Iye o, mi ya ma ne. Mẹ kpa sabọ lọ fo, mẹ ti Initiẹbọ. Initiẹbọ! Au, ai fo, Initiẹbọ. Ọni zẹ na ma dalẹ dẹdẹ wẹ, wẹ a miẹn oyan rẹ kẹ kpe ibọ na mi kpakpa. Ọ ra khabọ re. Wẹ yan na, wẹ rẹ i do na vbe ne rẹ ke ọre. Wẹ guọ ne guọghọle, ne guọghọle. Wa ma mẹ. Ogbe nẹ, mẹ tie ose. Ose. Ọni evba nẹ ba. Iwe gbọ ne eva yan kpa na. Iye, ọ egbe. Ogogo. Ose. Ai, ose. Erha ni mẹ wa gbọgbọgbọ wẹ wa lẹ, ọ wa ye ẹkpa na ose. Ọ ti ọghuẹ na. Ose. Vbe ọ wa guọ nana? Ose. Kai, kai. Erha ni mẹ le. Wẹ. Ose. Talẹ mẹ lọ khian wo wa. Wẹ nẹ. Wẹ kherhe kua. Khian wo wa. Inẹ, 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 inẹ. Wa. Wa re. La, la, wo, wo. Brother. Good morning, sir. Good morning, Ofure. Bro, mi na fe mu mi tama. Batoni. Wẹ gberra nian. Mẹ okika lẹ fo wẹ yan wẹ guan ne uwẹ bọdọ. Ọ ye ọda kpa nọ, ọ da dọ tama unu ki ne ọ vbe a be kpe isẹn vbe, ne uwẹ kere lo ovbi owẹ, ọ yan mẹ ya ye ovbi owẹ. Mẹ sẹ ye ẹghọghọ yẹn. Dobọ rre vbọ. Wow, wẹ gberra nian. Mẹ vbe orhiọn mwẹ na sọn. Ẹhẹn, bia nọ. Be sunu. Ne imẹ ta ọna, u do tọ ẹre igbo kun nọ hanmwẹ otu ne ẹsẹsẹ. Mẹ vbe orhiọn mwẹ, gha da, e da gba nọ bi, bọ na rẹrẹ vbe. Hey! Ọfan kua. E da gba, bọ na rẹrẹ. Sọba! Nure yọ yan, ugbẹn jọ ra tie mwẹ vbe wiẹ na. U nọ yan, agba nọ, bẹ na mudi. La fanfan. Ọ ke sin uwu dugbo vae. Ọ wẹ mi ta nian. Ose. Vbe wẹ tama mwẹ ne ọ da piọn ru? Mẹ tama lẹ mẹ vbe orhiọn mwẹ, eko vbe ada, e da gba nọ vbe bọ na rre ẹmwẹ vbe din. Mẹ tama ẹre na ne erha ọmọ. Piọn ru. Ẹ wa da ghe otu ẹmwẹ vbe ọshan nian, eh? Ne a ghẹ kua wa rria wẹ egbe yọ, ne ima ma tie ohẹn Osọnbla va ẹghẹ na azagba mwa na. Wẹ a sẹkọ wa lọ rria wẹ egbe yọ. Tua gbe. Ine tianbọ. Ine tianbọ. Mẹ. Tua gbe. La i tobọ vbe lẹ sẹ, ẹkẹ na zagba ne ọ sẹ okoduwa na, eghọnghọn biẹ ọfumwegbe ọre rhie vbọ. Ejaye na yan, mẹ gua ni vbe rre egbe tan unu nọ sẹ evba. Ejọre aye nọ ni kpokpo ye vbe ẹkẹ ọnrẹn ke uwa na, mẹ gua ni vbe ye ẹrinmwi ne ọ sha ẹre, ne ọ do khuọ sẹ ọna zagba na rre. Vbe a tan na vbe a na erọnmwọ. Osanobua na ba, ena biẹ kute vbe ima rhie ẹrinmwi ne ọ si Jesu Kristi. Osanobua na ba. Rhie ọdọ rhie esi vbe ẹkẹ uwa rre. Rhie esi vbe ẹkẹ uwa. Ah, Osanobua bro. Osanobua bro. Ah, Osanobua bro. Areva ka. Ọ na zagba na. Ene kpokpo na za, ene ẹvbo ne, ene bere ẹvbo na, ọ na zagba na. Ẹki ọ na zagba na. Osanobua na ba wa ja tan wa, ba ne erhọn nọ. Ene ẹvbo ne ọ kiri a khin, ene ebe si ọvbe egbe vbe ne ọ si Jesu Kristi ne ba ma. Ọ tan wa, Osanobua na ba, e jọ rria ye, e jọ nọ rria ye, e rre dagba rre, ọ rre ne ebe na si ọvbe egbe vbe ne ọ si Jesu Kristi ne ba ma. E ra biẹ kute ni, e ma ne ọvbe ne ọ si Jesu. Osanobua na ba, Osanobua na ba, ma rre ne na ru ẹgulu, Osanobua na ba. Thank you, Father. Thank you, Jesus. Ẹbẹkuẹre vbe agbọn na da kpo.